Gudde Mëtteg, léif Schülerinnen a Schüler, léif Enseignanten an Enseignanten, léif Elteren a léif Frënn vun eis gebauter Welt. Ech sinn d'Martine. An ech sinn d'Nadine. Mir sinn zwou Architektinnen aus dem Mamer Lycée a mir invitéieren Iech op e puer kleng Missiounen, fir ons gebaute Welt ze entdecken. Mee Nadine, eis gebaute Welt, dat sinn dach Missiounen, fir déi mer erausginn an d'Dierfer an an d'Stied mat onsem Rucksak. An elo sëtze mer heibannen an der Kichen, d'Schoul ass zou. Wéi maache mer dat dann elo? Majo, déi gebaute Welt kann een dach och dobannen entdecken, elo wou mer esou gutt Zäit hunn. Ah jo, dat ass am Fong eng gutt Iddi. Komm mir maachen dat. Déi éischt Missioun, op déi mer Iech invitéieren, dat ass d'Missioun Reebou. Reebou? Dat kléngt flott a faarweg. Inspiréierend. Et ass ëmmer esou gro dobaussen am Wanter, et ass schlecht Wieder. Jo, déi Faarwen, dat kéint eng flott Saach sinn. Ech hätt Loscht eng Rees ze maachen. Ma da komm, da maache mer eng Rees, eng Rees doheem an eng speziell Welt, an eng faarweg Welt. Ok, wat brauche mer dann dofir? Dofir braucht der alles wat der doheem fannt. Dat kënnen Decke si, Pilme sinn, Dekoratiounselementer, eng Këscht oder en Eemer a virun allem e Fotoapparat oder eng Tablett. Eng faarweg Welt, ech ka mer dat net esou richteg virstellen, Nadine. Jo, eng Rees an eng faarweg Welt. Wat ass deng Liblingsfaarf? Giel. Aha. Majo, da sich mol alles zesumme wat giel ass, wat s du doheem fënns. An dann sichs de der eng Plaz eraus an engem Raum an dann arrangéiers de alleguer déi giel Saachen an da baus de der domat eng giel Welt. Ok. A weess de, ech hu ganz vill giel Saachen, well et ass jo schlussendlech meng Liblingsfaarf. Jo, ech hunn och giel Saachen. Kuck emol, hei ass de Parasol vum Summer, ne, dee brauche mer am Fong elo net, mee haut kéinte mer e scho gebrauchen. Hu mer hei e gielt Spill, mäi Pillem, meng kleng Int. Nee, dat ass meng. Ah, dat ass deng. Ech hunn och nach eng Int. Hei ass menger Mamm hiert Dëschelduch. Ah. Kuck mol, dat ass e bësse wéi eng giel Plage. Jo, dat ass flott. Kënne mer dat mol heihinner esou installéieren. An hei hu mer nach en Duch. Kuck hei mäi Bagger. Oh, dee wëll ech awer och an d'Bild. Ok. Dee passt jo gutt bei eis gebaute Welt, he? Jo. Ech hunn nach e puer Bicher, en aalt Buch vu fréier. Oh jo, hei ass en Dossier. Dee maache mer hei esou, da gesäit een dee groe Buedem net esou. An hei, dat en Duden, dat kann een anscheinend ëmmer mol gebrauchen. Hei ass e Ball. Ah jo, ok. Ah, an ech hunn hei nach Laura's Komm, mir Stern. setzen mol d'Int hei drop, dann huet déi och eng schéi Vue. Mhm. Ass jo richteg flott dat do, nee? Jo, ech fannen et och flott. Jo. Bass de zefridden? Jo, ech fannen et richteg flott. Also wann ech mech elo hei installéieren, ech muss soen, dat ass wierklech wéi wann ech an der Vakanz wier, hu? Jo. Op der Plage. Komm mir maachen eng Foto. Ok, ok, da maache eng Foto. Mee géi du och mat op d'Foto, Martine. Jo. Mhm, géi och mat op d'Foto. Jo, mee ech si awer net giel. Ah, hei, waart, hei ech hunn nach eng giel Jackett an dons stéi un, hu? Ok, tiptop. Eng giel Jackett. Voilà. So, mee pass op, well du brauchs elo d'Autorisatioun vun dengen Elteren, wann s de dech fotograféiers. Ah jo? Jo, do wär et gutt, wann s de d'Autorisatioun um Site vu Schoul Doheem eroflueds a wann deng Eltere der géingen eng E-Mail schécken op schouldoheem@script.lu. Ok. Fir d'Autorisatioun. Ok, ok, da froen ech si. Dann denk do dru. Ok, sou. Ok. Voilà, fir d'Foto. Ech si prett. Ok. Huch, voilà. Maja, dann, do ass d'Adress. Léif Kanner, do gesitt der se. An denkt drun, d'Autorisation parentale. A lo Cheese, Martine! Mäin gréisste Smile, deen ech haut erauskréien. Ganz flott. Ok, huh, 's waarem op der Plage. Jo. Ah, sou, dat dote wor jo awer elo richteg flott. Also, ech si frësch, wéi wann ech giff aus der Vakanz kommen. Ja, dat wor cool. Jo, dat war cool. Sou, mee du soos elo den Jonken, si sollen ons Fotoen eraschécken. Déi hu jo vläicht bestëmmt aner Liblingsfaarwe wéi ech. Jo, Kréie mer wahrscheinlech. elo kunterbunt Fotoen, wa mer déi alleguerte sammelen. Jo. Da kéinte mer jo e Reebou maachen. Aha. Jo. Wa mer all déi Fotoen zesummepechen. Maache mer mat de Fotoen e Reebou. Also dir musst ons wierklech vill, vill, vill verschidde faarweg Fotoe schécke, gell? Da bastele mer e Reebou. Ok. Ënnert iech si bestëmmt ganz vill Experte vun de Faarwen. Hei ass eng besonnesch Fro fir iech, Wéi vill verschidde Faarwen huet e Reebou? D'Äntwert op dës Fro an d'Uleedung zu dëser Missioun, déi fannt der op onsem Internetsite schouldoheem.lu an do gitt der ënnert der Lupp an d'Rubrik Eis gebaute Welt doheem. Mir wënschen iech eng gutt Rees. So Nadine, ech hunn eng Idee fir eng fir eng spannend, bëssen eng geheim Missioun. Komm mir ginn e bëssen spionéieren. Dat ass eng gutt Idee. Komm mir maachen d'Missioun Spioun. Ok. Also fir dës Missioun, do brauche mer en Telefon oder eng Tablett fir ze telefonéieren oder fir eng Videokonferenz ze maachen, eng Telefonsnummer vun engem Kolleeg oder vun enger Klassekomerodin oder hire Kontakt a mir brauchen Pabeier a faarweg Stëfter fir ze molen. Ma hei ass d'Missioun, Spionéier d'Welt ronderëm däin Doheem aus. Sich der eng Fënster, vun där aus du gutt eraus kanns kucken an alles beobachten. An dann riffs de e Kolleeg oder eng Kolleegin un an dann diktéiers de deem, wat s du dobausse gesäis. Awer du muss oppasse well et ass net, datt d'Kolleegin oder de Kolleeg dat opschreift, mee dee soll dat zeechnen. Oh komm, dat do ass awer guer net sou einfach, wat s du mir do ziels. Solle mer dat net probéieren? Ok. Mee hei, lauschter, du mools jo sou gutt, gell? Kuck mol, do ass e grousst Blat an hei sinn och Stëfter. Ok. An ech gi mol bei d'Fënster luussen. Ok. Ech do gesinn, ech muss zwar dann oppassen, datt dobausse kee mech gesäit, ne? Sou, bon. Ech réckele mol de Stull hei. Ja. Bass de prett? Jo, ech si prett. Also waart, ech mole fir d'éischt d'Fënster. Ass et eng breet oder eng héich Fënster? Et ass éischter eng breet an si ass an zwee agedeelt, ech géif soen an zwee véiereckeg Fligelen. Déi wou s du elo erauskucks? Jo, jo, jo. An do gesinn ech op der rietser Säit, oh dat ass esou grouss dat Gebai, ech gesinn dat mol guer net ganz. Dat huet an sengem ënneschten Deel huet et ganz, ganz, ganz vill Steng. Dat sinn esou ganz onregelméisseg Steng. Déi sinn esou giel, hell giel, beige. An déi si ganz, wéi gesot, hir Forme si ganz onregelméisseg. An do virdrun, aha, do gesäit een e ganz klenge Bam, also Äscht vun engem Bam mat, mat Miissercher. Jo, well et ass jo Wanter, et si keng Blieder op de Beem. An deen Deel iwwert dem. Iwwert deene Steng, also deen ass, deen ass ganz zou, do si guer keng Fënsteren. Uff. Sou, dat ass awer elo, ech fannen, dat do ass vläicht e bëssen ze vill einfach fir dech. Ech mengen, ech diktéieren elo mol weider op Franséisch. Ok, ass gutt, dass ech dat dann och vläicht verstinn. Ok, also, Dans la fenêtre de gauche, je vois, donc à gauche du gros immeuble, je vois un second immeuble qui est très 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 haut parce que je ne vois que 1, 2, 3, 4, 5, 6 étages. Mais attends, je regarde. Ou en dessous, il y a encore trois étages et euh, au-dessus, il y a encore six étages. Donc c'est un immeuble qui est vraiment euh, très très haut. Et à chaque étage, il y a des fenêtres. Ces fenêtres sont rectangulaires. Donc au total, il y en a six que je vois. Et chaque fenêtre est subdivisée en trois parties. Also bei mir ass elo den Deel vun der Fënster dra. Bon. Ok. Ok. So, ech mengen, komm mir fueren op Däitsch weider. Also alle Fenster sind in drei Teile eingeteilt. Ok. Und links von diesen Fenstern gibt es Balkone. Also eigentlich nur auf der 1, 2, 3, 4, 5, 6, siebten Etage von unten angezählt. Mhm. Und links neben diesem Gebäude stehen, stehen Bäume. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Bäume. Diese Bäume sind, naja, die reichen bis zum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bis zum achten Stockwerk reichen die. Oh la la! Wéi vill Bäume has du gesat? Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, Martine! Und dahinter im Hintergrund, da sehe ich noch eine sehr große Fichte. Und, aha, auf dem fünften Stockwerk, da steht eine Frau mit einer Maske. Hm, die schaut mir zu. Ich glaube, wir hören hier auf mit der Mission Spion. Okay, Nadine. Ech mengen, ech muss Okay. mech zréckzéien, well ech sinn ertappt ginn hei. Oh je, oh je, ok, ok. Also ech sinn elo souwäit fäerdeg. Wann dir doheem och fäerdeg sidd mat ärer Zeechnung, da kënnt der d'Rollen tauschen. Deen, dee gezeechent huet, dee kann dann diktéieren. A wann der da fäerdeg sidd, da kënnt der är Zeechnung ärem Kolleg an d'Bréifboîte droen oder mat an d'Schoul huelen an da kënnt der Däi Zeechnung analyséieren an da kënnt der se vergläiche mat der tatsächlecher Vue aus der Fënster. Ok. Also ënnert iech ginn et bestëmmt professionell Spiounen, déi vill Erfahrung hunn un dësem Gebitt. A fir déi hu mer eng Fro. Eng Expertefro, Däerf een un sengem Haus eng Kamera installéieren, fir ronderëm ze spionéieren? D'Äntwert op dës Fro, grad esou och wéi d'Uweisungen zu dëser Missioun, fannt der op onsem Internetsite schouldoheem.lu ënnert der Lupp bei der Rubrik Eis gebaute Welt doheem. Mir wënschen iech vill Spaass beim Spionéieren a loosst iech net erwëschen! So Nadine, ech fannen dat awer net einfach ëmmer déi richteg Wierder ze fannen, fir dat vun der gebauter Welt ze benennen. Jo, Martine, dofir brauch een e grousse Wuertschatz. Komm mir spi-, ech hunn eng Idee, ech hunn eng Idee. Komm mir spillen dat Spill Wuertfabrik. A wat ass dat dann? Majo, dat ass e Spill. bei deem ee muss versichen, esou vill ewéi méiglech Wierder ze fannen, déi Saachen aus der gebautener Welt beschreiwen. Ok. Majo, fir dës Missioun, do braucht der eppes fir ze schreiwen, dir braucht e faarwege Stëft an dir braucht eng Virlag, déi der um Site Schoul doheem fannt. Ok, also dëst Spill spillt een alleng, zu zwee oder zu méi. An d'Missioun ass, Sammelt esou vill wéi méiglech Wierder, fir all d'Saachen aus der gebauter Welt doheem ze benennen. Solle mer et einfach emol spillen? Jo, komm mir spillen dat emol. Ok. Hei ass e Blat, wat mer virbereet hunn. An dat entsprécht der Virlag, déi Dir um Site Schoul Doheem fannt. Ok, also hei hu mer elo 4 Kolonne fir 4 Sproochen, fir d'Lëtzebuergescht, Däitsch, Franséisch a vläicht schwätzt Dir jo och nach aner Sproochen, da kënnt Der nach eng véiert oder vläicht esouguer nach eng fënneft an eng sechst Kolonn maachen. Jo, mä et gi Leit, déi kënne vill Sproochen. Jo, dat stëmmt. Ok. Sou, dann solle mer mol kucken, wat an der Stuff lass ass. Fänke mer u mam Buschtaf P. Ok. Soll ech d'Begrëffer sichen an du schreifs se op? Ok, gutt. Ok, da muss ech elo mol iwwerleeën. P, P, P. Eng Planz. Eng Planz? Jo, dat wär Lëtzebuergesch. Planz. Wéi schreift een dat? Eng Planz. Wéi een seet. Ok. Ok. Dann Pilleme. Dat ass jo och Lëtzebuergesch. Dat ass och Lëtzebuergesch, jo. Plättercher. Oh jo, dat do si schéin, schéin al Plättercher hu mer do, mat engem geometresche Muster. E Plafond, dat wär da franséisch, nee? Jo. Le plafond. Le plafond. Bah, op Lëtzebuergesch seet een dach och Plaffang. Jo. Plafong. Mhm. An dann uewen do, déi, déi Balken do, dat hat mer dach geléiert an der Schoul, dat si Poutre op Franséisch. Ah jo, eng Poutre, une poutre, la poutre. Sou wéi am Turnen, do huet een där dach och. Ah jo, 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 dat si sou Balken. A kuck mol, Planz, op Däitsch ass dat dach Pflanze. Jo. An op Franséisch la plante. Oi, oi, oi. Dat ass e coolt Wuert, he? Dat huet wierklech déi 3 Buschtawen. Ok, oh komm mir huelen elo en anere Buschtaf. Ok, oh hei, komm mir huelen den A. Ok, wou gi mer da lo hin? Komm mir gi mol enzwousch hin. Komm mir ginn an d'Buedzëmmer. Oh, an d'Buedzëmmer. Do ass zwar net vill, he, an onser Buedzëmmer. En plus ass den A net einfach, he? Dat ass en Abfalleimer. Net schlecht. Eng Ablage. Jo. Du hues schéi geraumt, he? Jo, jo, du weess jo, ech raumen ëmmer gutt, he? Kanner. An op Däitsch heescht dat do, mengen ech, die Armatur. Die Armatur. A komm, mir maache weider. Komm, mir huelen de B och nach. Jo, jo. Ah, da fält mer direkt eppes an. Die Pflanze. Ah nee, dat geet jo net, dat ass e B. Die Blume. Blumm. Super. Blume, Blume, Blume. Blume. Okay. Blume. Jo, mee et seet jo och Blumm op Lëtzebuergesch. Jo, jo, gutt. Mee leider op Franséisch awer dann net. Ok. Brett, das Brett. Däitsch. Jo. A da kann een zwar och soen op Lëtzebuergesch Briet. Jo, richteg. Jo, mee Nadine, weess de wien dat schreift? Jo, Kritt dat dann elo een oder zwee T? Ech géing soen nëmmen ee, mee dat misste mer da vläit kontrolléieren. Nee, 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 also ok, hei, ech kucken um um www Punkt lod Punkt lu. An een oder zwee, wat réits de? Ech hätt gesot een. Een, 't ass een. 't ass zwar gutt, datt et een, datt et deen LOD gëtt, hein? Jo, do kënnt Dir och kontrolléieren, wann Der Feeler maacht oder Iech net sécher sidd. Dann ass mer nach eppes agefall, zwëschenzäitlech, de Buedem. Oh, du bass zwar gutt, hein? Bon, allez, komm, mir maache weider. So, nach leschte Buschtaf. Oh, ech wollt awer nach beige soen. Ok, dat ass franséisch, ne? Jo, ech soen dat awer och op Lëtzebuergesch. Ah jo? Jo. Ok. Komm, mir gi mol bei dech an de Büro. Oh, ech weess awer net, ob do opgeraumt ass. Ma dat ass flott. Komm, komm, gi bei dech an de Büro. Sot mol de Buschtaf fir d'éischt. Ë, ë. Ech. En ë. Et ass plus ou moins geraumt. Ok. En Eemer. Ok. Dat ass op Däitsch och Eimer. Gutt. Ganz vill elektresch, elektresch. Ok. Sou, ech hunn zwar elo keng Plaz méi hei, also ech mengen elo hale mer awer op, oder? Ok, dann hale mer op. 't wär mer nach Etagère agefall, mee dann hale mer elo op. Ok. Ok. Da schreiwen ech nach d'Etagère hei op. Jo. Ok. Sou. Maja, gutt, lo hu mer awer vill Wierder fonnt, he? Jo, ech fannen och. Ënnert iech ginn et bestëmmt och vill Experten a fir déi hu mer elo eng Fro, Wéi kann een Deeler vun der gebautener Welt kennzeechnen, ouni Buschtawen ze benotzen, an zwar esou, datt am Prinzip jiddereen et versteet, och wann en eng aner Sprooch schwätzt? D'Äntwert fannt Dir zesumme mat der Uleedung vun dëser Missioun um Site Schoul Doheem ënnert der Lupp bei Challenge Eis gebaute Welt. Vill Spaass! A bonne Chance! Oh, so Nadine. Ech mengen, et gëtt schonn däischter, hu? Et gëtt fréi däischter am Wanter. D'Stroosseluute ginn un. Wat maache mer dann elo nach? Hues de nach eng Idee oder? Ah, ech hunn eng Idee. Sou, komm mir kucke mol wéi déi gebaute Welt ausgesäit wann et däischter gëtt. Aha, ok. Maja, fir dës Missioun Do braucht der eng Täschelut, e Blat Pabeier an eppes fir ze schreiwen. Sicht iech deen däischtersten Eck bei iech an der gebautener Welt doheem. Ok, fannt schon interessant, mee komm mir kucke mol wat et alles fir d'éischt nach vu Liichtquelle gëtt. Ok, ok. Ne, well wann et däischter ass, da maache mer jo am Fong fir d'éischt mol d'Luuchten un. Wat hu mer da vu Liichtquellen am Haus bannendran? Do huet een e grousse Lüster an der Stuff, an do si Käerze, an dat do. Dat sinn Luuchte vun der Strooss, déi do an der Fënster spigele. Ah, hei huet een eng schéi Käerz. An dohannen, dat ass eng Tablett, déi bëssi liicht. A wann, ech mengen, also kuck mol ganz gutt, dohannen ass esou eng kleng Liitchen do. Dat ass d'Liitche vum Uewen. Ah jo. Vum Bakuewen. Mhm. An dobaussen, wat liicht dann do alles? Ma kuck mol, hei hues de déi Luute vun vun der Strooss oder déi de Wee beliichten. An dann hues de immens vill Fënsteren, wou s de d'Luucht vun den Haiser vu banne gesäis. Okay. Oh mei, kuck mol, hei gesäit, hei ass et ganz hell. Hei hues de d'Luuchte vun de Stroossen, du gesäis d'Scheinwerfer vun den Autoen an dat Ganzt reflektéiert esouguer op der naasser Strooss oder um blénkege Schëld. Ok. Hm. So, da komm mir maachen hei bannen elo mol einfach d'Luuchten aus. Mee Et gëtt awer net ganz däischter heibannen, och wa mer d'Luten ausmaachen. Kuck emol. Nee, et gëtt net ganz däischter heibannen. Ech mengen, dat ass wierklech nach dobaussen. Dat sinn d'Stroosseluuchten an de Mound. Ech gesinn hei, et ass bal Vollmound. Jo, du hues Recht. Solle mer, also hei ass sécher net déi däischtertste Plaz vun der Wunneng. Solle mer an de Keller goen? Ok. Hei, mir huelen awer d'Täscheluten mat. So. Komm, mir ginn an de Keller. Ok, komm, mir ginn an de Keller. Also hei gëtt et awer richteg däischter. Oh jo, ech mengen hei ass déi däischterste Plaz am Haus. Wat een da stackdäischter! Ech fäerten hei. Komm, mir ginn, komm, mir ginn erop. Komm, mir ginn erëm séier erop. Ok. Sou. Ah, hei an der Kichen ass et awer besser. Also, do hu mer déi däischtertste Plaz fonnt, mee hei ass et awer nach ëmmer besser, no? Mhm, mhm. Mir si gespaant, Wou bei Iech am Haus déi däischterste Plaz ass? Schéckt ons Är Äntwert op challenge@script.lu. An och fir d'Experten hu mer dës Kéier nees eng Fro, Wat ass e Lumen? D'Äntwert zu dëser Fro an och d'Uleedungen zu dëser Missioun fannt der wéi gewinnt op onsem Site schouldoheem.lu. Ënnert der Lupp bei der Rubrik Eis gebaute Welt doheem. Voilà, mir hoffen ons puer Missiounen hunn iech gefall an elo gehéiert der jo och zu de Frënn vun Eis gebauter Welt. Vläicht hutt der Loscht nach eng Kéier mat ons Aktivitéiten a Missiounen ze maachen, vläicht och emol eng Kéier dobaussen An den Dierfer an an de Stied, wann d'Wieder besser gëtt, am Fréijoer an am Summer oder d'nächst Schouljoer. Mellt Iech einfach bei eis, schwätzt mat Ären Enseignanten an Enseignanten an da kënnen si och mat Iech mam Rucksak op Entdeckungsrees goen hei am Land. Et gëtt vill ze man, vill ze entdecken an der gebauter Welt hei zu Lëtzebuerg. A mir freeën ons Iech erëmzegesinn a mir soen Iech Äddi, ciao ciao. Äddi.